Ayan, oh. Sarap. Ulan. Tinola. Tinola, tinalo. Tinolang may kalabasa. Tinolang may kalabasa. Ayan. Malupit talaga to si Moises. Sarap ko eh. Pinibidyoan ko na para ano. May kalabasa ko eh. Hindi ko nabasa yun. Ano ba yan? Papaya? Ah, papaya. Hinog. Kala ko kalabasa. Hinog yung... Okay yan, masarap yan. Hinog.